Hakikat, jangan kamu mati kalau tak pandai cara mati. Lai pandai cara mati? Jan mati je lu. Ya. Kalau ndak pandai caro mati doh, baranti mati tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk mendukung channel ini, jangan lupa klik subscribe dan bunyikan lonceng notifikasi. Terima kasih buat yang sudah subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo sampaikan, Allah berfirman, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap yang bernyawa, ulang baliak. Setiap yang bernyawa, ulang. Setiap yang bernyawa, kalau mati tak benar, tapi merasa mati. Sebab kullu nafsin, setiap diri, setiap yang bernyawa, dha'iqatul maut, dha'iqatul maknanya merasai. Maut mati. Di setiap yang bernyawa merasa mati. Mati tu sakik, sanang, apak-apak, ibu-ibu? Tak ada mati yang senang. Seluruh mati itu sakit. Idris mengaku mati itu sakit. Jadi, setiap yang bernyawa merasa mati. Setiap yang bernyawa merasa sakit mati. Kito lai banyawa? Lai banyawa? Sakik mati nanti. Rasailah. Awak lai banyawa? Sakik nanti mati. Yang bernyawa tu orang hidup, orang mati? Orang hidup. Setiap orang hidup yang mati, matinyo sakik. Awak lai hiduik? Sakik mati nanti. Tapi, kok diputa baliakan, setiap yang tidak bernyawa takkan merasa sakit mati. Yang tak bernyawa, orang yang tak hidup alias mati. Orang mati yang mati takkan merasa sakit mati. Kok lai urang mati, nan mati apak-apak ibu, ndak maraso sakik mati doh. Tapi asa urang hiduik nan mati, sakik mati ya. Sebab kata Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah sebetul-betulnya bertakwa kepada Allah. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu mati sebelum Islam kamu sempurna. Maksudnyo kami di surau mangaji apak-apak ibu-ibu, hakikat, jangan kamu mati kalau tak pandai cara mati. Lai pandai cara mati? Jan mati je lu. Ya. Kalau ndak pandai caro mati doh, baranti mati tu. Ini Allah jelaskan. "Wa la tamutunna," jangan kamu mati. "Illa wa antum muslimun," sebelum Islam kamu sempurna. Jan mati je dulu, apak-apak, ibu-ibu, kalau ndak pandai caro mati. Lai pandai caro mati? Indak. Baranti mati dulu. Sebab kini kito, apak-apak, ibu-ibu, di negara dunia, ko negara dunia. Setelah mati, berpindah ke negara barzakh. Tak obahnyo kito berpindah ke negara lain, dari Malaysia ke Indonesia. Itu beda negara. Jan cubo-cubo awak asli pribumi Malaysia atau asli Malaysia masuk Indonesia tak pakai paspor. Oi, kalau ndak pakai paspor, jan cubo-cubo masuk Indonesia. Tatangkok. Sabab negaranyo lain. Indonesia ka Malaysia ndak pakai paspor, jan cubo-cubo. Sebab negaranyo lain. Begitu pula dari negara dunia pindah ke alam barzah, negara kubur. Jangan cuba-cuba masuk kubur kalau paspor anda tidak ada, apak-apak, ibu-ibu. Cuba-cuba. Dari sekarang, mulai ini, detik. kita siapkan. Jangan cuba-cuba masuk kubur kalau surat untuk masuk kubur tak ada, Bapak Ibu. Lah ado paspor mati? Alun. Baganti mati tu. Cuba-cuba. Baa caro tu, Tuanku, mati lah ka tibo lai. Walaupun 1 jam mau mati, masa sangat berguna, Bapak, Ibu-ibu. Walaupun seperempat jam mau mati, masih kita bisa butuhkan. Sebab Allah akan menerima taubat hambanya sebelum angok di siko ko bakaluah. Masih terima Tuhan. Jadi masa yang sedikit kita pergunakan. Jangan putus asa terhadap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segelintir saya sampaikan firman Allah. "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim." Wahai, kata Allah, orang yang berlebih-lebihan membuat dosa di permukaan bumi, banyak maksiat, la taqnatu min rahmatillah, jangan engkau putus asa terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kok ambo baco panjang itu, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ndak bisa kini ambo surahkan, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Dibaco panjang tu. Elok kamari. Sabab tanak nasi, uan lado, tunggu sabanta nak nyo masak. Dangalah kaji, ngantuah ka dado, gesek-gesek diri awak, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Dari Simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek 2 kilo, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kok lai pandai mancari Tuhan, alun dicari alah basuo, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Yakin awak tu pindah? Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangko 30. Alun taliek lah tamakan, lah raso tibo dalam tubuah, Bapak-bapak, Ibu. Fi anfusikum, afala tubsirun. Coba lihat pada dirimu, siapa sebenarnya, Bapak-bapak, Ibu. Gerak kita, langkah kita, samak kita, basir kita, kalam kita, itu siapa pada hakikatnya? Dak kini ambo baco dulu, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Elok kamari. Ba, tadongo nasi lamang tu dah. Tadongo na tu dah. Emang kuat, kuat, Pak. Hah? Oh, ingin kaya, Pak, tu je lah, ambo. Yo sabo kecek guru ambo, yo. Kalau nan kaji ko kato urang, yo urang kecek ka ambo, Pak. Nan kasumpik ko, agiah-agiah urang banyak. Nan sasumpik lai ko, yo, tolonglah mamintak urang babagian. Sabab di galanggang nan rami ndak bisa ambo sampaikan apo, bukan ambo pilik je, indak. Sabab adaik di isi limbago batuang itu patitih Minangkabau, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ambo baco lo adaik siko, bako kecek awak bangang lo, ambo ka tusah lah, kito mangaji. Yang penting, ingin mencari Allah, babelok-belok jalan ka taluak, jalan ka kiri bakakanankan. Sabana gilo sagalo mukaluak, Tuhan di diri nan batanyoan. Cuba tengok. Tengok. Elok-elok manabang buluah, dalam buluah ado baduri. Elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah ado badiri. Tingkatan diri manusia ko ampek. Yang pertamo, diri yang terjali. Yang kaduo, diri yang terperi. Yang katigo, diri yang terdiri. Nan kaampek, diri nan sabana diri. Jadi, ko sampai berapa apa ini? Kaji, siapo diri yang terjali, siapo diri yang terperi, dan siapo diri nan terdiri, dan siapo diri nan sabana diri. Baru jaleh siko ko. Mamanuang awak. Hati makrifat nampak di siko ko, yaitu la ilaha illallah. Baru bisa hati musyahadah kepada Allah. Tapi itu ndak gampang dapek dari bapak-bapak itu. Ambo sajak dulu ambo mangaji lai. Sumbayang ambo, pangana ambo lalai. Payah. Susah. Muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita ke awal. Kata Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ah, fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Dangeh lah suaro bapak-bapak ibu. Ambo kalau mangaji ko dareh bisa, jan lunak dak bisa. Tu cak awak bako tu, tuangku ko dareh nan suaro ko pakak talingo dia. Ambo dareh bisa nyo. Ndak dareh nan bisa ambo dah. Ambo dareh sado nyo. Tapi ko gaek ambo bisa lo lunak. Bebo bisa, ambo bisa dah. Ambo kareh tagang nyo. Nan tasingguang, tasingguang lah. Bia niniak mamak, bia pusako, bia sumando, tasingguang je lah, hek. Yang pantiang kaji taruih, sasuai. Wajib buat. Tinggilah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kata Allah, "Wahai orang-orang yang beriman, idza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ah, apabila kamu diseru menunaikan salat di hari Jumat, fas'au ila dzikrillah, maka bersegeralah kamu memenuhi panggilan Allah, datang ke masjid, wa dzarul bai', tinggaan lai aktivitas dunia." Maksud dzarul bai' tu, jua bali atau dagang, makna globalnyo, tinggalkan aktivitas duniamu. Bagi siapa? Bagi laki-laki Islam, baligh, berakal, induak-induak tak usah, sabab aka induak-induak kurang. Islam, laki-laki, Islam, baligh, berakal. Ibu-ibu termasuk. Kok ambo baco lo aka ko, bapak-bapak, ibu-ibu? Akal diberikan oleh Allah 10, nafsu 10. Diberikan akal untuk laki-laki sambilan, untuk perempuan satu. Mano banyak aka laki-laki jo perempuan? Ah, kurang aka, ibu-ibu. Dia main-main jo kami laki-laki, ah. Tetapi, nafsu diberikan Allah 10, sembilan perempuan, satu laki-laki. Nafsu laki-laki cuma satu, ibu-ibu sembilan. Tapi ibu-ibu ini bijaksana. Ibu-ibu pandai, walaupun akalnya satu, walaupun nafsunya sembilan, dia bisa menjaga nafsu yang sembilan oleh akal yang satu. Pandai ibu-ibu Allah. Bialah aka ciek, bialah nafsu sambilan, tapi nyo pandai manjago. Kok laki-laki, aka sambilan, napasu ciek nyo, ndak tajago tu. Ya. Bo, kok lalu ibu-ibu di Labuah Nan Golong di Pasa Nan Rami, sia nan lamo caliak eh? Kecek apak-apak, onde sia nan kamek bana ko, la ilaha illallah. Sampai abih, Bo. Sampai abih. Pinggang sacakam tigo jari, iduang bak dasun tongga, dagu awan talantuang, pipi pun lah. Baso pipi ni pipi, eh. Tumik bantuak talua buruang, batih bantuak paruik padi. Jalan siganjua lalai, pado pai suruik nan labiah, bilo ko tibo tu. Kok diimbang-imbang artis Indonesia, bantuak Syahrini tu. Laki-laki, walaupun akalnyo sambilan, nafsunyo satu. Kama pai? Di ma Apak tingga, Pak? Awak Malando kini, Pi. Kama pai Malando? Kama pai Malando? Hebat ibu-ibu. Sesuai kata Allah. An-nisa'u imadul bilad. Perempuan tiang negara. Bagus, ibu-ibu. Yang ada di Al-Quran, surat An-Nisa, surat perempuan, tak ada surat laki-laki, ar-rijal. Yang ada ibu kota, tak ada bapak kota. Betul? Yang ada ibu Al-Quran, Al-Fatihah, tak ada bapak Al-Quran. Yang ada ibu negara, tak ada bapak negara. Yang ada ibu negara. Pintar ibu-ibu. Yang ada induk pasukan, tak ada ayah pasukan. Betul? Hebat ibu-ibu. Nan buruak ciek-cieknyo induak bala tu nan buruak. Apabila kamu diseru hari Jumat, bersegeralah memenuhi panggilan Allah. Tinggalkan aktivitas duniamu. Jan manggaleh juo lai. Jan karajo juo lai. Jan di lapau juo lai. Ko maaf, apak-apak, ibu-ibu, ah. Ndak bagus sampai ndak? Ndak bagus sampai kan? Ambo borong-borong je lai. Hari Jumat. Bagi laki-laki, wai, ibu-ibu ndak masuak dah. Laki-laki. Laki-laki yang paling berakal. Hari Jumat. Contoh, Bilal telah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Khatib telah menduduki mimbar untuk membacakan khutbah Jumat. Sementara kita masih jualan, awak masih manggaleh, atau masih bakarajo, iyo toh, masih jua bali. Mulai khatib membaca khutbah sampai selesai Jumat, bara hasil karajo awak salamo itu tu haram kito makan. Haram. Dengan tegas Allah jelaskan, "Wa dzarul bai', tinggalkan aktivitasmu." Awak masih moyak mesin tuo. Bara lusin sudah di awak mulai khatib naiak mimbar sampai salasai Jumat, sudah duo lusin, upahnyo haram. Matilah. Aduh. Berang-berang lah. Haram. Tambah kareh ciek lai. Tambah kareh ciek lai. Awak iyo-iyo sado alah, salah iyo. Contoh. Contoh, bapak-bapak, ibu-ibu. Ko ambo maaf. Ambo pasan agak ambo lupo ambo. Sabab kalau nanti ka Malaysia, jan banyak nan galak, eh. Mambana ambo, bapak-bapak, ibu. Awak lah banyak nan galak, tak usah lah galak lai. Yo kadang-kadang si ambo ndak usah banyak galak, beko ndak cocok urang sinan doh. Ambo lah banyak nan galak, alah galak tu. Dan kito ambil ilmu. Iyo toh? Sungguh pun ada guyon, tapi ada pengajiannya, bapak-bapak, ibu-ibu. Sungguh pun ada humor, tetapi isinya pengajian. Betul? Contoh, khatib menaiki mimbar, Bilal telah azan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyo lai baranti bakarajo, tapi nyo ka lapau baiak. Tibo lapau, Tek, teh talua ciek. Atau Nescafe ciek, Tek, Nescafe. Kok ndak susu dingin ciek. Saelok-elok khatib baco khutbah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Mulai tu. Aia diambiak. Kecek khatib, saudara-saudara kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyo baco, "Bismillahirrahmanirrahim." Lalu, nyo minum aia ko, apak-apak, ibu-ibu. Maaf, ah, ku berang-berang lah, ambo tutuik-tutuik lah, eh. Khatib mambaca khutbah. Samantaro kito laki-laki minum di warung kopi. Iyo toh? Pado aia tu nan baminum, apak-apak, ibu-ibu, labiah rancak dagiang landeh tak darahan. Perlu kita renungkan. Bara bana lamonyo Jumat, apak-apak, ibu-ibu? Apo kito ndak bapikia? Pantas Allah katakan, "Afala ta'qilun?" Kama aka kalian, pai kecek Tuhan. Ambo ndak awak matuduah, apak-apak, ibu-ibu, ah. Ini kata Allah. Pado aia kopi tu baminum, labiah rancak dagiang landeh yang tak darahan, apak-apak, ibu-ibu. Begitulah bahayanya meninggalkan salat Jumat. 11.30, Bapak, Ibu. 11.30. Bilo kito ka siap-siap? Ha? Janji 10 minik lai. Sapakaik kito 10 minik lai. Sabab ambo nampak nasi ko pi malitak. Nasi lah tabagi. Nanti beko tu ambo sudah nasi abih, manga ambo lai. 10 minik lai. Iyo toh? Ha. Jadi, Bapak-bapak, ibu-ibu, kata Rasulullah, masuk ke surga sebanyak 70.000 umat Nabi, yang pertama, wajahnya seperti bulan purnama. Itu tadi, seperti bulan purnama. Yang kedua, "Wa qulubuhum ala qalbi rajulin wahidin." Hatinyo seperti hati laki-laki yang satu. Contohnyo, hatinyo tidak seperti hati manusia yang biaso, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Bisa kito tanang sabanta? Beko tatiang nasi tu deh. Beko tatiang nasi tu kalau sudah. Ha, beko tatiang, kan? Sebab pengajian tu, Bapak-bapak, Ibu-ibu, walaupun satu kalimat sangat berarti bagi kito, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Sangat berarti. Berarti. Walaupun kalimah la ilaha illallah kita bacakan, sangat banyak mengandung faedah, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kok ambo baco lo tentang kalimah la ilaha illallah, pemahamannyo mungkin ndak ka bisa kito bangga di permukaan bumi. Tak ado yang kito punyo, Bapak-bapak, Ibu-ibu. La ilaha illallah batua simpel. Sebab di antara kalimah subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billah, la ilaha illallah, cuman satu-satunya kalimah yang gampang kita ucapkan tanpa menggerakkan bibir. Bisa. Tanpa bibir bergerak, bisa kita ucapkan la ilaha illallah. Tapi subhanallah, bibir bergerak. Allahu Akbar, bibir bergerak. Alhamdulillah, bibir bergerak. La haula wala, bibir bergerak. Tetapi la ilaha illallah tanpa menggerakkan bibir sangat enteng, Bapak-bapak, Ibu. Memang gampang membaca kalimah la ilaha illallah, tetapi sangat sulit bagi manusia yang hatinya jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang gampang, tapi sangat susah saat sakaratul maut bagi hatinya yang jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu kita renungkan, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Muslimin dan muslimat, induak dunsanak ambo yang ambo hormati. Jadi, kata Rasulullah, yang 70.000 masuk surga tanpa hisab, kata Rasul. Yang kedua, hatinya tak sama seperti hati manusia kebanyakan. Hatinya selalu menghadap kepada Allah. Di saat dia tidur, hatinya dengan Allah. Apalagi dia bangun. Oleh bisa lo tu, tuangku, wakatu kito lalok hati jo Tuhan, bisa. Siapa bilang tak bisa? Bisa. Baa caro tu, tuangku, panjang kaji, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nah, kini ambo sampaian dah. Sabab kalau awak lalok, keluar rumah, ma tantu beta, mati ndak dapek di awak. Kadang-kadang waktu bangun, kadang-kadang waktu tidur. Sebab orang tidur jo orang mati cuman satu perbedaan. Orang tidur yang ada nyawa dan tubuh, orang mati yang ada cuman tubuh tok. Ciek bedanyo. Barangkek lo nyawa ko lalok, orang mati namonyo. Ingek ka lalok. Manusia dalam tidur bisa seumpama zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti kaji ambo sampaian, Bapak-bapak, Ibu. Panjang kaji tu lai. Bapak-bapak dan ibu-ibu, yang kedua, hatinya tak seperti hati manusia yang biasa. Maka dari itu, menangis Rasulullah, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Hiba hati Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhan, cuman 70.000, ya Allah. Tolong tambah, ya Allah. 70.000 tu, Tuhan, ndak ka dapek urang Minang Gombak tu doh, ya Allah. Sabab urang Minang Gombak tu bobo calia, ya Allah. Siang malam, ampun. Antah, lunak je lah. Dah. Dah. Tambah ciek lai, ya Allah. Itu pinta Nabi. Nabi sayang ka kito, apak-apak, ibu-ibu, sayang. Sedangkan saat Nabi menghembuskan nafas yang terakhir, buah bibir Nabi, "Ummati ya Allah, ummati ya Allah, ummati ya Allah." Itu buah bibir Rasulullah. Sayang Nabi kapado kito, apak-apak, ibu. Cuma kito yang tak sadar. Kito yang tak tahu. Terakhir, kata Rasulullah, "Fastazadtu Rabbi azza wa jalla." Aku minta tambah kembali kepada Allah, kata Rasulullah. Minta tambah Nabi ka Tuhan, apak-apak, ibu-ibu. Ndak sampai 70.000 tu doh, ya Allah. Tolong tambah baliak, Tuhan. Mako ditambah oleh Allah. Ditambah. Bara tambahnya, atau berapa tambahnya yang diberikan oleh Allah? Allah menambah sebanyak tadi 70.000. Iyo toh? Tiap-tiap dari seorang yang 70.000, "Fastazadtu Rabbi azza wa jalla ma'a kulli wahidin sab'ina alfan." Tiap-tiap seorang dari 70.000, Allah beri pengikut 70.000. Satu orang pengikutnya 70.000. Orang kedua, 70.000. Orang ketiga, 70.000. Jadi kesimpulan, tambahnya 70.000 kali 70.000. Dumah je kalian beko di sikolah. Lai masuak kito tu, apak-apak, ibu-ibu? Lai masuak kito tu? Dengan catatan, dengan syarat seperti awal mula ambo sampaikan. Yang pertamo kali, sucikan tubuh. Dengan apo tubuah kito sucikan? Maaf, apak-apak, ibu-ibu, ambo bukan manggantuang-gantuang kaji, indak, ambo ndak pilik, indak. Kok ambo sabuik lo, jo apo tubuah dibersihkan? Ndak sempat kini ambo baco, kok ambo baco nah, ndak jaleh awak tu. Ini panjang. Yang kaduo, sucikan hati. Alat untuk mensucikan hati tu ado. Tapi di dokter ndak ado lah. Adonyo di ulama. Yang ketiga, sucikan jiwa. Apabila tubuh telah suci, hati telah suci. Kalau hati kito lah suci, apak-apak, sering ambo sampaikan, taindak lai, papek di lua, pancuang di dalam, manuruak kon sairiang, mangguntiang dalam. Iko kadang-kadang di muko kawan elok, di balakang hati indak salamaik. Hati biso, muluik manih, hati biso. Dalam basamo-samo ati elok, tapi di balakang hati babahayo, apak. Itu namo napiak namo. Papek di lua, pancuang di dalam, manuruak kon sairiang, mangguntiang dalam lipatan, apak-apak, ibu. Sabab hati kalau ndak salamaik, hati kianaik, hati dangki, hati munapiak, hati ndak sehat. Ibadah kito, apak-apak, ibu-ibu, ibadah yang kito lakukan seperti al-hasadu ya'kulul hasanah, kama ta'kulun narul hatab. Apabilo ado di hati dangki atau dengki sebesar biji sawi, itu akan menghabiskan seluruh ibadah manusia seperti api mamakan daun yang kering. Paham? Betul? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, muslimin dan muslimat, oleh karena itu, sucikan tubuh dan sucikan hati dan sucikan jiwa kita. Mudah-mudahan apapun ilmu yang kita pelajari, apapun amal ibadah yang kita kerjakan, mudah-mudahan diterima atau dikabulkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, memang waktu yang membatas kita, bapak-bapak, ibu-ibu. Rencana ambo bisa panjang, tetapi berkat, yaitunyo waktu nan mambateh. Mohon maaf, iduik dunsanak ambo di siko, apak-apak ibu. Kok kaji ambo kurang jaleh, itu bisa ambo nyo, apak-apak ibu-ibu. Lai jaleh di awak saluruah kaji yang ambo sampaikan? Lai jaleh, apak-apak ibu-ibu? Mudah-mudahan kita bermohon kepada Allah, seluruh kajian yang kita dengar pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah memasukkan ke hati kita dan membuka pintu hidayah dan memberikan khusyuk, memberikan tawaduk ke hati kita, bapak-bapak, ibu-ibu. Amin, Allahumma amin. Cuman, bukan tambilang nan mangulampai, tambilang panggali pakuburan. Bukan ambo mambilang tando dek urang pandai, apak-apak, ibu-ibu, tapi saluruah yang ambo bilang, yang ambo baco, memang untuak sangajo ka ambo sampaikan. Calak alah, tajam lah ado, tingga di bawa yang mamakaikan. Kok adaik alah, kok sarak lah lamo ado, tingga dek kito yang maamalkan. Ka sumbayang jadi, kok ka indak tak diam, tasarah je lah. Cuman, kok ado perkataan-perkataan ambo, dek lamak bagurindam, lupo muluik nan tadorong, lupo kato nan talompek, apak-apak, ibu-ibu. Dek kato lidah ambo, sabab marpati taluanyo hijau, jatuah ka lapiak pacah balah. Lukonyo hati bukan dek pisau, tapi dek galenjang ujuang lidah, apak-apak, ibu-ibu. Kok tagisi hati induak dunsanak ambo dek perkataan ambo, ambo mintak rila jo kemaafan. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa, tolong ditimbang, apak-apak, ibu-ibu. Jikok badoso, kapado Allah ampun nan labiah, apak-apak, ibu-ibu. Sasuai awak tu? Sasuai awak tu, apak-apak, ibu? Jan diagiah ambo badoso. Ado nan tasingguang awak, awak nan basamo berang ka ambo, badoso ambo, apak-apak, ibu-ibu. Jan diagiah ambo doso baru, doso nan lamo alun abih lai, apak-apak, ibu-ibu. Batambah kini doso baru ciek lai. Sasuai kito maaf-memaafkan. Alhamdulillah. Barakallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.